Hey, it's me Tiffany. Welcome back to my channel. Today we're reacting to episode 3 of my Magic Prophecy. I am on my journey to finish catching up on all the series that I missed when I was on my cruise last week. So I have a lot of stuff. You'll be seeing a bunch of videos being posted every single day. There is some kind of order to it, but at the same time there isn't. It's mostly based on my preferences of what I wanted to watch first, as well as how I'm equally distributing stuff between Patreon and YouTube, because I want to make sure that I have one for each day, you know? But definitely a lot more Patreon reactions than what I usually do, exclusive reactions, because it's how much I miss. And what's it called, Revenge Love being weird and all that kind of stuff too. So look out for those videos. It's out there, but I'm excited to see. I'm only watching one episode today of my Magic Prophecy, but next, I think on Sunday or whatever it is, we're gonna have 2 episodes to try my best to catch up with everything that I missed. So yeah, I kind of remember exactly what episode 2 ended off. We ended off with, I think, In and Thap decided they're going together to whatever that place is and stuff like that. So yeah, without further ado, let's watch episode 3 of my Magic Prophecy. Let's go! เรื่องที่ทับไปแม่ห้องสอนห้ามไม่ใครรู้เด็ดขาดนอกจากพวกเรารวมถึงไอ้การและเขาปกป้องด้วยถ้าใครถามให้บอกว่าทับไปทำงานที่สิงคโปร์นะครับ Oh, he changed his band day. You know, he gotta show off that merch. Okay, I did not know how Jimmy's sibling looked like before, and then I saw a photo recently, and I'm like, oh my god, like I knew that Nut and I forgot the actress's name, the one who plays her sister, looked a lot like Jimmy, but the fact that she looks so much like Jimmy's sibling as well too, I'm like shocked. Like damn, the casting was amazing in this series. แม่ฝากพี่ทับด้วยนะลูกนะเนาะฝากพี่ทับด้วย ครับแม่ He's gonna look after him and fall in love with him as well. และอิมเองก็ต้องดูแลตัวเองนะลูกนะมีอะไรก็ปรึกษาพี่ทับเขาได้ทุกเรื่องเลยนะทับ We don't know the reason why he goes there, do we? I don't remember. If like there's a reason why he disappears. Oh, you can speak. Ooh. เฮ้ยทำอะไรเนี่ยจะฟังอะไรก็ฟังด้วยกันอยู่แค่นี้ก็อาจจะตายอยู่แล้ว I know they're gonna bicker so much. I'm so excited. ต่อทำไม Why? โทษไม่ค่อยชินรถอ่ะเฮ้ยคุณจะไปไหนไปตลาดไม่ได้หนีตายอยู่นะไม่ได้มาเที่ยวแป๊บเดียวเอง10 นาที Oh my god, let me see the toe. Is that merch too? Oh, he's not a shopaholic. ท็อปสเปนเดอร์แบบฉ่ำมึงต้องคอยระวังไม่ให้พี่กูอะหลุดเข้าไปในตลาดเด็ดขาด เอาน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล1 ที่กลับบ้านครับนอนไหม Oh
ผมเอาหวานครับงั้นขอไม่หวาน2กลับบ้านครับงั้นผมไม่เอาแล้วครับเฮ้ยงั้นเอาหวานน้อยแทนกินหวานมากมันไม่ดีแล้วแต่เลยโอเคงั้นเอาไม่หวาน1หวานน้อย1ครับกลับบ้าน 20 บาทจ้า He doesn't have cash. Don't use your card. You're on the run, remember? เพิ่มไหมจ้าหวานเจี๊ยบเลยจ้า เอาครับ แต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ เป็นแฟนกันหรือเปล่าจ๊ะ I was literally when they came out of the car, I was like matching outfits, but I was gonna say anything because they're just plain white shirts, you know. But girl, เมื่อเช้าผม She บอกให้คุณ sees. เปลี่ยนแล้วนะผมมองกระเป๋ามันใบเดียว คนเปลี่ยนมันต้องเป็นคุณนะครับ 300จ้ะ อุ๊ยพอดีเลยขอบคุณครับ ขอบใจนะจ๊ะ เสร็จแล้วไปได้ยังเฮ้ยขออีกร้านหนึ่ง you gotta be more aggressive with shopaholics. No, เชิญครับ he's here to buy him stuff. บ้านคุณมีกล่องยาปะไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยซื้อแล้วนั่นนะเขาเรียกว่าไม่มีโอ้โหนี่เป็นโรคภัยหรือไปตั้งศูนย์อนามัยอะคนไปเยอะขนาดเนี้ยอยู่กันแค่2 คนเอง Did they just buy condoms? รับไหมครับรับเท่านี้ครับ No. เอาเท่านี้ The universe is telling them they should be together. ทั้งหมด780 บาทครับโอนเลยนะครับถึงมาครับ Oh, cutie. ไอ้ถับกูเตือนมึงอย่างหนึ่งเลยนะ เรื่อง อย่าไปหลงรักน้อง Oh my god. อะไรมึง He is your type. กูรู้นะ สเปคมึงอะ Yeah, everybody knows that. นุ่มๆ ฟูๆ สู้มือหมอไอ้สัตว์จะไปไหนก็ไปไป What is that smile, buddy? นุ่มๆ ฟู Oh god. ๆ สู้มือหมอ Oh god. Episode 3, The Fool. Which one are you really the fool? Probably Top. โคตรสวย คุณยืมมือถือคุณหน่อยดิ ผมจะถ่ายรูป ไม่อ่ะ คุณห้ามใช้มือถือ ไอ้ดาวฝากอันนี้มาให้อ่ะ ไหน Oh. I thought you were gonna give him like a flip phone. It's a Yeah. camera. คุณไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ ดูสวยขนาดเนี้ย ไม่อ่ะ ผมไม่ชอบพระอาทิตย์ตกอ่ะ How about sunset? Sorry, too คุณ soon. ขนของลงด้วยนะ Too soon. Jim. You guys remember that scene? The last ทีนี้ Twilight. มือเจ็บนะ บ้านสวย สะอาดดีนะ มีคนอยู่อ่ะคุณ ไม่มีอ่ะ แต่ฝากกุญแจไว้เอาเพื่อนดูแล ไม่กลัว ผ
คนที่นี่ก็ไว้ใจได้หมดนะ Unlike you, sorry. ไม่ต้องเชื่อหรอกเพราะคุณไม่เคยเชื่ออะไรอยู่แล้วนี่ แล้วของเนี่ยไว้ไหนตามมา นี่ห้องนอนคุณนะ โอเค โอ้ย ทำตัวตามสบายได้เลยนะ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ อีกอย่างหนึ่งอย่ายุ่งกับของผม เข้าใจ โอเค โอเค You know how, like, there's characters who is like a watermelon, you know, like green looking on the outside, but is actually a red flag. I feel like Jimmy's characters have always been the opposite. You know, they look like a red flag, and you feel like a red flag for the first few episodes, but deep down, once you see him like fall in love and interact with C's character, he's a fucking green forest. I feel like all three characters we've seen with him all have that. I feel like in vice versa, his character was like a celebrity. It was kind of like a moment for him, but like deep down, he was like a little lovey, sweet green flag character. And then we saw like in Last Twilight, Jimmy's character was also, you know, he's the mechanic who needed money. He was a little like rough around the edges kind of character, but like he was just a loving caretaker. He was literally also a green forest. And here, this cocky ass man who, you know, a little bit full of himself, a little bit annoying, but like we realized, oh my god, he is so caring. He has a crush, a little bit attracted towards C's character right now. You know, I think he's gonna be very caring in the future as well too. Just like every character, I feel like they're all very different from each other, but at the same time very similar too. You know, just some observations that I just was thinking about. Oh, he said not to touch his stuff. This is gonna be a long episode, guys. Don't think about it. What did you expect? In มันมีญาติที่ไหนอะ In มันก็มีแค่ดาวนี่แหละกลับมาแล้วนะ Oh, is he back because it's maybe their death anniversary? So he comes back to visit them.
Oh my god, that scared me. He's just standing there like that. See, look at this. Like, he knows he's hurt and he's a little caring. Oh! Ooh. นี่อยากช่วยหรือว่าอยากกินเนี่ย อยากช่วยสิเพราะดูจากสภาพมือคุณแล้วเนี่ยกว่าจะกินได้คงพวกเนี้ย วันนี้ก็อยากกินเลยดีกว่า คุณมีผักไหม That's not vegetables. ทำไมอ่ะนี่ไงผัก โอ้ย โอเค หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมดูแลเรื่องอาหารเอง แล้วจะกินได้ปะ เดี๋ยวก็รู้ Oh. อืม Are we gonna do like ramens and then kiss? โอ้โห Oh my god. Oh god. Yes, kiss, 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 kiss. เดี๋ยวผมไปล้างจานให้ ดีเลย ผมไม่ชอบล้างจาน ไม่ชอบทำงานบ้าน แถมมือยังเจ็บอยู่ด้วย เจ็บมั่งไม่เจ็บมั่งนะ ตอนกินไม่เห็นจะเจ็บเลย ผมตัดสินใจแล้ว ว่าจะให้คุณช่วยทำทุกอย่างไปเลย แทนค่าเช่าบ้าน แล้วก็ค่าเจ็บตัวของผม เดี๋ยว นี่ที่หลบภัยอยู่โรงงานนรกนะ ตามสบายนะ ผมไปอาบน้ำนะ เดี๋ยว คุณเพิ่งกินอิ่ม อย่าเพิ่งอาบ I love how like all these like things that he's telling him, like he's like changing a lot of his like kind of like bad behavior, like not eating vegetables. I don't eat vegetables either, but like we're gonna skip that. That I don't know why I call it bad. You know, some people just don't like it. Okay, bad habits, and then also like the like shower, like eating right, showering at right after eating, and other certain things like not having a medical kit at home, all that kind of stuff. Like you can see that he's very like, you know, he's as a doctor, he's very cautious about a lot of things and knows a lot about things that like C's character doesn't really like focus on. So I feel like in many ways like it sounds like he's bossing him around, but you can, in reality it's more like he's caring for him and making sure that he's healthy and like leads a like healthier lifestyle that he probably leads and all that kind of stuff. He wants to like help him and like, you know, take care of him in that way too, but like because of their kind of like interactions with each other and also kind of the way their relationship is at this point, it just feels like he's bossing him around. Ha! Look at โอ that. เค เป็นไง ท้องอืด ผมบอกคุณแล้วว่ากินอิ่มเนี่ย ร่างกายมันต้องอบอุ่น เพื่อจะได้ย่อยอาหาร ไม่ใช่ไปอาบน้ำเย็นๆแบบนี้ He's right. อยู่กันสองคนจะเป็นเลยนักหนา ยังต้องตั้งศูนย์อนามัยไหม I love Jimmy's character. He's so funny. แล้วเนี่ยหัวก็เปียก ไปเป่าผมเลย Listen to him. You're gonna get a headache if ผม we นึก don't. ว่าพ่อผมตายไปแล้วสิ Oh god. He's worried about you. Just in his really interesting way. ลมดิ จะไปเป่าวันลมในห้อง It's funny because like everything that he's telling him, I'm like, yeah, listen to him. He cares about you. I do the exact same thing as Thap. As in. ไม่ได้เอาใดมา ผมเอามา
ลงไปที่ห้อง เปิดประตู มองไปทางซ้าย อยู่หน้ากระจก Ooh. Oh my god. Oh my god. ทำไมพื้นห้องน้ำมันเปียกขนาดนี้วะ That's a lot of water. มันถึงได้เรียกว่าห้องน้ำไง No, but it's like on the walkway. Were you like having a water fight by yourself? Oh damn, he's studying. เนิร์ดโคตรเนี่ย Oh. Wait. They better sell this pen. I need one. I will use that pen, okay? When I'm doing that TA work, I'm gonna be writing my notes for my students with that pen. They better sell it. Oh my god, brain stuff. That's what I'm good at. Brain stuff. Ooh. Ooh! Sorry. Oh my god. He's all wet too. Jesus fucking Christ. สบายไปปะ ก็บอกให้ทำตัวตามสบายไม่ใช่เหรอ ได้ ขอเสื้อบนดอยหน้าหนาวอะเดี๋ยวรู้เลย Ooh. เดี๋ยว I'm swallowing. Oh my god. What is he doing? No. Oh, he's gonna see if his hair's dry. I know what you're doing. Oh my god. เป่าผมไงเนี่ยฮะหัวยังแฉะอยู่เลย นู่น ไปเป่าผมใหม่ไป โอ้เดี๋ยวมันก็แห้งไง แห้ง ได้ หัวเปียกมาหน่อยหน้าหนาวเนี่ย เดี๋ยวรู้เลย หัวเปียกบนดอยหน้าหนาวเดี๋ยวรู้เลย He's gonna get sick. 100%. Oh, look at that. Look at that. He's ready for us. Yeah. You should listen to him more. Everything he said has been correct. เข้ามาส่งน้ำหน้าก็ไม่ต้องนะ ผมเอาข้าวต้มกับยามาให้ Is it good? ไม่ต้องเป่าแล้วมั้ง The way he just asked us, like, give me another bite. Ah, he's such a cutie. He's such a cutie. Look at. ไม่ต้องเป่าแล้วมั้ง หิวนี่คุณกินแบบนี้ทุกเช้าเลยเหรอ เปล่า ผมแค่อยากให้คุณได้สารอาหารดีๆบ้าง อืม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเนี่ย ผมถอดผ้าให้นะ อะไรนะ Your wrist thing. หมายถึงผ้าพันข้อมือ Yeah. เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าคิดอะไร สาบานว่าไม่คิด Oh. เอามา เดี๋ยวผมกินเอง
เจ็บหรอก ไหวอยู่จะมองอีกนานไหม They're both so attracted to each other. It's so funny. How does that look? ลองขยับข้อมือดู จะได้รู้ว่าเจ็บอยู่ไหม ยังเสียวๆอยู่อ่ะ ลามกเหมือนกันนะเราอ่ะ จะบ้าเหรอ ไม่ได้หมายถึงแบบนั้น มันก็อย่าไปขยับมันเยอะ ใจให้พันไว้ก่อนแม่จะได้ระวังมากขึ้น ไม่เอาอ่ะรำคาญ สำคัญผ้าพันแผลเหรอ You. รำคาญมอง นี่สู้มือดิ อยู่ด้วยกันน่าจะสนุก Oh my. สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ป้าเพียน เอ้า สวัสดีครับป้าเพียน หนูอิน โอ้ตายแล้ว นี่ โอ้ยแต่เมื่อไหร่เนี่ย I just finished watching Reset. มาเข้ามาก่อนมา It's the same director too. ซื้ออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย ผู้ใหญ่กับข้าวหอมไม่อยู่แล้วครับ ผู้ใหญ่ลงสวนช่วยชาวบ้านอยู่นะเข้าหอมไปโรงเรียนนี่อิน Cow home รออยู่เจอน้องหน่อยสิ น้องบ่นคิดถึงพี่อินทุกวันเลยอ่ะ Oh. อินว่าเดี๋ยวอินกลับมาใหม่ดีกว่าครับ แล้วนี่วันทำบุญครบรอบพ่อแม่น่ะ จะให้ป้าจัดการอาหารถวายพระให้เหมือนเดิมไหม ผมรบกวนป้าเพียนด้วยนะครับ นี่สบายมากรบกวนอะไรกัน นี่ไหนๆก็กลับมาแล้วรอบนี้อยู่นานๆหน่อยสิเรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอกินอะไรมาแล้วยังไปกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวป้าทำก๋วยเตี๋ยวให้กินมานี่เลยมากิน ป้าเพียนครับ อินจะขอตัวกลับก่อนนะครับ รอบนี้มาแปลกปกติไม่เคยขาดป้าเลยนะ His man's is waiting for him at หรือว่า home. มีใครรออยู่แซวเล่นน่ะไปเถอะจะไปทำธุระที่ไหนก็ไป เดี๋ยวมาเจอกัน ครับผม จ้ะ เจอกันครับป้า ค เพียน รับเดี๋ยวเจอกันไปอะไรนะจ๊ะมาโทษทีหลานมาจะคุยเอาอะไรเอาไปนะเอาตามนะ คุณ คุณ Did he wander outside? I mean, he's in his room studying. Uh-oh. Oh no. Okay, but the shot, stop it, look at this. It's a tracking. It's not tracking, I mean, it's the way that they're zooming in, it's all one take. You can watch him. Wait, is it the one take the entire time? I think it's one take the entire time. I love it when they do like one take, like one long shot.
Yeah, so it's camera steady here. He walks towards the camera. คุณ So it's still one shot. They lower down a little bit. คุณ We're moving camera now. And zooming in. คุณ The camera guy's moving forward. It's all one shot. คุณ Oh, where? I thought he would be in his room, but where is he? Where'd he go? Hiking around? That's dangerous, brother. คุณ ว่าไงคุณมีอะไร คุณหายไปไหนมา อ๋อ ผมไปเดินเล่นรอบบ้านมาเฉย จะบ้าเหรอ คิดว่ามาพักร้อนหรือไง เมื่อไหร่จะเข้าใจว่าตัวเองผิดอะไรอยู่วะ ๆเฮ้ย ใจเย็น นี่ผมแค่ไปเดินรอบบ้านเองอย่าเวอร์ได้เปล่า พี่หยุดคิดถึงแต่ตัวเองได้ปะถ้าคุณเกิดเป็นอะไรขึ้นมาผมจะบอกไอ้ดาวว่าไง มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณป่ะ It is now his problem. It is his problem because your family has fucking put his safety in his hands. Your safety in his hands, okay? This guy, he is so frustrating. Oh my god. It's the fact, I know he, doesn't want people to overreact and, worry about him so much. So I think that's why he's saying all of these things. But at the same time, he does not fully understand how big this problem is right now. And I think that Thap is somebody who is more cautious because he has a bad experience with his parents dying. But I know that. Wait, I got their names messed up. Did I? Whatever. Jimmy's character is he doesn't want people to worry about him, and he also doesn't really fully believe in this thing. But at the same time, he knows there's a danger to his lives, and I don't know what I can't really explain how I see him in the sense of he still doesn't take things very seriously, I guess, and I think he's more he doesn't want people to kind of worry about him and care about him in the sense and overly think about him. He wants to be able to be on his own, be able to take care of the things himself, but at the same time he's not taking what is happening seriously enough. ตามสบายเลย อยากไปตายที่ไหนก็ไป he cares about other people. ถ้าพี่ทับเป็นอะไรขึ้นมาบ้านกูพังแน่ แม่ฝากพี่ทับ Yeah, you see all the pressure is on him, but he does not realize that how much pressure C's character is in. Ooh. The Fool. Is something gonna happen? What does the Fool mean? I thought he was gonna take care of the food. I guess they're fighting, so there's no taking care of the food.
That whole entire scene, like this entire scene, feels like an old married couple bickering with each other, but like they still love each other, even though they're fighting, and like they're fighting, but he still cares about him. ผมขอ ไม่ต้องขอโทษ ผมเองก็ผิดเหมือนกัน ผมจะขอซอส I wasn't apologizing. They're really just eating rice and eggs. Damn. ผมขอโทษจริงๆ ผมก็ยังไม่ชินอะ ขอโทษเหมือนกัน ที่พูดแรงไปอ่ะ ห่วงอะ ปล่อยเบลใครห่วง งั้นหลังจากเรากินเสร็จเนี่ย เรามาตั้งกฎกัน ไม่งั้นผมว่าเราน่าจะฆ่ากันตายเองก่อน Good. ดีเหมือนกัน Rule number 1. Let's not fall in love with each other. Just kidding. Imagine that being a rule. You never know. Could be a possibility. You don't need to be that close. I need the pen. ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณมาที่นี่เพราะมีอันตราย อยากให้ระวังตัวให้มากกว่านี้ โอเค ติ๊กด้วย ผมอยู่คนเดียวมานาน อาจจะยังไม่ชินกับการมีคนมาอยู่ด้วย แล้วผมทำไง อยากบ่น But everything he's nagged about ก็นั่นเลย has been for your own good. Okay? ผมไม่ชอบพื้นห้องน้ำเปียก แม้แต่นิดเดียว โอเค ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของผม โอเค อันนี้สำคัญที่สุดเลย อาหารทุกอย่างต่อจากนี้ ผมเป็นคนดูแลทั้งหมด แล้วล้างจานต้องล้างปะ คนกินก็ต้องล้างเองสิ ช่วงนี้เจ็บมือเยอะด้วย Oh my god. โอเค เป็นคุณเจ็บมืออยู่ ผมล้างให้ก็ได้ เอาจริงๆนะ ผมทำงานบ้านให้หมดเลยก็ได้คุณ ผมชอบทำงานบ้านอยู่แล้ว เขียนเลย It's so cute. It's so cute because like all the okay, like you know how I said like earlier, like Jimmy's character has a lot of like selfishness in the sense of like the way his emotions and his actions are in a sense, but at the same time, those selfishness can in turn be seen as like he doesn't want people to worry about him and he doesn't want people around him to feel bad or have these like negative feelings. He doesn't want to be a burden to the people around him. Like that can be sense of that. And also in this one, like in the sense of like the rules making, all these rules he's had is all for like the safety and the health of C's character. Like not through the floor wet. He doesn't like it in the floor because it's dangerous. You can slip and you can fall. You know, he slipped and fall. What if Ian's slip and fall as well? The whole like the food part, you want to make sure that he's healthy, eating healthy, he's not sick, you knowing that like he faints a lot, all that kind of stuff too. So all these things, like his character, like I said earlier, on the outside it sounds like he's a red flag, a little bit toxic, a little bit annoying, a little cocky, but in actuality he's just a green flag who has a red hoodie over him.
ทำไมมันโดนหลอกใช้เนี่ยวะโอ้ย Even here, he's like, you don't like doing housework? Fine, I'll do it. Like, bro, like, that's so... Ugh. ทำอย่างนี้แหละ Look how happy he is. He just wants him to be happy. ถูกหรือผิด No signature, no thumbprints. Oh, am I even gonna shake on that? Oh. นี่มันต้องรับเบอร์นี้เลยเหรอวะ ปลอดภัยไว้ก่อน You ไว้ can't pretend you guys are on a date. ที่จะให้กูดูอ่ะ มึงไม่ได้มาได้ไงวะ แม่บ้านคุณทาราเข้ามาให้ เขาสงสารเจ้านายเขา แล้วตอนนี้ไอ้กาซิดินมันทำอะไรอยู่วะ มึงได้ข่าวมันมั้งปะ ตั้งแต่มันรู้ว่าไอ้ทัพไปสิงคโปร์ มันก็ส่งคนตามไป Okay, top is Jimmy's character. Okay, figure it out. มึงทำไงต่อวะก็ไม่ทำอะไร They're talking so เก็บหลัก close ฐาน to ต่อ each ไป other. เรื่อยๆ ปล่อยมันดิ้นไป อย่างนี้ Oh, got closer. Oh. เออ Oh. นี่มึงไม่ไว้ใจกูเหรอวะ ไม่ใช่ แต่เรื่องคดีอ่ะ มันต้องการคนที่ไม่เกี่ยวออกไปก่อน อ๋อ กูว่า Uh-oh. คนที่ไม่เกี่ยว Oh my god, what has happened? Oh my, I was gonna make a joke about them, like they should just กูบอก kiss. มึง Yo, I can see the chemistry. I can see it. I can see it. I wasn't really sure about these two at first, cause like I've never really seen. I don't follow these two, so I don't know if they're like good enough for like chemistry. But like right now, right here, the way he grabbed him, and just when they were talking to each other, you can see the little sexual tension going on here. But like, sorry, that's gross. That was so gross. I should never do that again. Oh my god. Oof. กูห่วงมึง He said, I'm กูไม่ worried อยากให้ about. มันยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันอันตรายเว้ย Okay. I'm so down with these two. I hope they changed it from the novel. I heard about them in the novel. It's like, Oh my god. Oh. เก้าอี้มันจะพังผมจะซ่อม บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่งต่างคนต่างอยู่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยอิน ไม่คุณไม่ยุ่งทุกเรื่องเลยวะ นี่ผมแค่ซ่อมเก้าอี้นะเว้ย มันของคุณเลย ผมขอให้คุณซ่อมปะผมบอกแล้วใช่ปะว่าอย่ายุ่งกับของผม ก็ของมันจะพัง ก็ปล่อยให้ไม่พังดีวะของทุกอย่างที่บ้านเนี้ยไม่ก็พังหมดทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะ ก็ของมันจะพังเลยจะซ่อมให้ คิดว่ามันง่ายวะที่ต้องกลับมาที่เนี่ยแต่สัญญาที่เคยทำไว้อะทำแล้วทำไมยังล้ำเส้นกันอีกวะ Damn. Can we see them, big mama? Oh my god, the tears in his face.
Oh no, let's not fight. Okay, but like, to be honest, like in this, like there's definitely we can see from since the beginning of the series, there's some kind of the trauma that In has gone through for his parents' death and all that kind of stuff really impacted the way he's living. It kind of like he's stuck in that moment where his parents died, and he has not been able to move on from it. You hear it from the words he was saying. He's like, this house is already broken. It's not easily fixable. You can't fix this stuff here, because like he thinks he is the reason why all this stuff has happened. He has these negative feelings and negative thoughts towards him. Definitely something that could be considered as PTSD. He's experienced a death and all that kind of stuff. So it's really triggering for a lot of things, and all that stuff is very emotional for him. But at the same time, you know, when you're talking about living with somebody else, yes, they have rules, like don't touch your stuff, don't do this and do that, all that kind of stuff. But once again, like, you are living with somebody else, and like he did say, like, I have a hard time, I've been alone for so long, I have a hard time interacting with somebody else. So like, it's for him, it might be hard, it might be confusing, especially with Thap being able to living with even though he has some problem with his family, he's lived with his family, he has a lot of people living with him, so he understands like about the idea that communal spaces that are being able to be interacted with each other. Like right now, like right now, it's like this person, he does not really see, I guess, Thap as a person, that a living human who needs to do human stuff. So for Thap, he went downstairs. He's probably very bored. Like, once again, he doesn't have any devices on him. So I'm looking on the side of like what a human usually does in a day-to-day life when you're stuck. You know, he is kind of put himself in a jail right now because of the stuff that's going on. He tried to turn on TV. TV doesn't work. It's probably like old, does not turn on anymore. Try to find ways. He moved the chair slightly. Like, it wasn't like he's purposely trying to like he purposely went into an area and looked through all the stuff, or like destroyed. Like, he like bumped into it and it was already broken. So he's like, okay, he thought he broke it. Like, oops, I like maybe got too hard, but it was broken. I gotta fix it now, because like, you know, In did say that he doesn't let me touch his stuff. So like, if he was the one who actually broke it, he has to make sure it's fixed, or, you know, put it back to the place the way it was, all that kind of stuff. You know, I didn't really see anything wrong with what Thap was trying to do there, and again, it's understandable to have this kind of reaction because of his PTSD and all that kind of like the trauma that comes about with that holds in this house, and the memories he has hold in this house, and kind of the feeling. So it's reasonable for him to have a kind of reaction, but at the same time, it is an overreaction that it could be described as due to trauma. So like, you know, for me, in this scenario, I do see that In was the one that overreacted and who needed, you know, like, his reaction was not fully called for in a normal person's action, you know. So yeah, so it's understandable that like Thap is like, what the fuck, like you blew up on me because of that. But once again, because of his past, that is something that's classically known as a PTSD reaction, symptom reaction. But yeah, so like, back to the point, like, living in if that's a living room, like, if he didn't want him to, like, I think what was the problem is that, like, he was like, don't touch my stuff, which means, but like, his stuff is every single item in this house is him, because he is Thap is a guest in here. So like, the spoons, the forks, the kitchenware, everything is considered, I think Thap considers his, In considers his stuff, but at the same time, like, he has to live. Like, he's a human. He's bound to walk around, bound to accidentally stumble into something. Like, you know, in that sense, like, if you wanted him to not touch certain things, I would have like said, like, can you like not do this and do that? Like, so like, he was not clear. I think that the real problem is that the rules that they made were not fully clear enough and not detailed enough for them to have no conflict.ดาวพี่อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะ พี่ทับไปทำอะไรอินอะแค่ที่มันต้องกลับบ้านนั้นทุกปีก็
ยากมากสำหรับมันแล้วนะพี่ทับบ้านที่เคยมีพ่อแม่มันอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่เหลือใครเลยทุกครั้งที่มันกลับไปบ้านนั้นน่ะมันจะหายจากเพื่อนไปได้ตั้งหลายวันกว่าจะติดต่อได้อีกพี่ทับแม่ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่การสูญเสียของน้องมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับพี่ทับเป็นหมอพี่ทับน่าจะรู้ดีที่สุดนะลูกน้องอินน่าสงสารนะบางทีการที่พี่ทับอยู่ด้วยอาจจะดีกว่าก็ได้ถึงน้องเขาจะไม่ได้แสดงออกก็เถอะ He's stuck in there. Oh, I thought, like, I didn't want to say anything earlier because the door, it looked like it was broken, but I thought maybe it was just the house that they were using was a little bit broken. But no, it is a detail. มันไม่ชอบให้คนไปยุ่งกับของของมันนะ Okay, I did see a scene. Like people talking about like, oh, he told him not to touch his stuff, so like it's definitely Top's fault and all that kind of stuff. But in this like, so I saw people talking about it on Twitter and stuff. But like now watching this scene, I once again don't see that Top is in the wrong in many ways because once again he wasn't on purpose like going after the chair and like touching all this stuff. It was like this man made an accident. Like he, you know, like go back to that scene. Like he. Where'd it go? See, look at this. He walked in here. He touched, you know, like it's not on purpose. He's trying to find somewhere to sit. Other stuff will cover. Like I don't see a problem with him. Like, you know, like no one's gonna say like, oh, this chair's broken. Also, like honestly, the chair being broken, being there was a huge safety hazard. I'm just saying. But once again, this man has so many safety issues around him that. Probably didn't think too much about that either, but like. ไปซ่อมอะไรที่เป็นของพ่อแม่น้องเขาหรือเปล่าลูก Cares about him. Oh, look at him. He came to save him. ตอนที่ตาไร้แวว I'm sweating. Oh my god. My AC is broken. I'm like, I'm trying to get in here, but like, I cannot focus. I'm sweating so much. แต่หากมีเธอเรื่อยไปแค่ไหนก็ไม่กลัวห่างแต่ตัวหัวใจยิ่งใกล้เธออยู่ด้วยกันและกันก็เท่านั้นเพื่อฉันเรื่องนั้นคงไม่ต้องการ ขอโทษจริง ใกล้เธอได้เจอแค่การฝันไม่ว่าจะไกลแค่ไหนจะกลับมาเจอเรื่อยไปเพราะโลกนี้มีเธอแค่คนเดียวแค่อยู่ด้วยกันและกันก็เท่านั้นอยู่ข้างฉันทุกวันก็พอ ผมขอโทษนะที่ล้ำเส้น Is GM gonna sell blankets now? Oh, they sold blankets before, but แล้ว like. ก็ขอโทษด้วย ที่ทำให้คุณต้องเจ็บตัวอีก ทั้งนั้นที่ควรจะหายตั้งนานแล้ว Well, if you have the brace ต่อ on. จากนี้ ผมจะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรคุณอีก ผมสัญญา I really want to use a fan. That's gonna be really loud. คุณช่วยซ่อมให้เสร็จได้ไหม อะไรนะ
เก้าอี้ตัวนั้นน่ะช่วยซ่อมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคุณเคยคุยกับหมอบ้างไหมเรื่อง Do you need a therapist? เรื่องครอบครัว Just kidding. Just kidding. Just kidding. Oh, you need to see a therapist. ผมว่าคุณไปคุยสักครั้งก็ดีนะ เรื่องที่คุณเจอมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยคุณเป็นหมออะไรอะ Critical Care รักษาอะไรเคสวิกฤตทั้งหมดอะไม่เครียดเลยเหรอเครียดดิ เครียดจะตาย คุณก็เลยเฉยๆกับเรื่องความตายอย่างนี้หรอมันไม่มีใครเฉยกับความตายได้หรอกคุณ แต่ผมแค่ต้องมองให้เป็นเรื่องปกติอะไม่งั้นผมเองก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน คุณเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ เคยเล่นนะตอนนี้เล่นไม่เป็นละไม่จริงอ่ะ ผมว่าคุณเล่นเป็น เก่งก็ด้วย คุณรักกีตาร์มากเลยนะ เพราะดูจากในห้องเนี่ย มีแต่รูปคนถือกีตาร์ทั้งนั้นเลย ใช่ไหมล่ะ แม่ชอบผมแม่ชอบให้เล่นให้ฟังเก้าอี้ตัวเนี้ยก็เป็นเก้าอี้ตัวโปรดของพ่อกับแม่อินรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของการเป็นหมอคืออะไร Seeing the patient's family. คือการที่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเรื่องที่ร้ายๆเนี่ยก็สามารถเกิดกับคนที่ดีได้เหมือนกันถึงเราจะรู้นะว่ามันโคตรไม่แฟร์เลยแต่มันคือเรื่องจริงว่ะการสูญเสียคนในครอบครัวก็เหมือนกันถึงมันจะเป็นเรื่องใหญ่ก็จริงนะแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ความผิดใครเลยไม่มันเป็นความผิดผมจริงอินผมไม่รู้นะว่าคุณมาเจอเรื่องอะไรมาบ้างแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคุณไม่ได้ผิดอะไรเลยเว้ยแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณมีความทรงจำอะไรกับกีตาร์หรือว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยแต่อย่าไปโกรธมันเลยอย่าไปมองว่ามันเป็นเครื่องหมายของความเศร้าเลยนะThis man can do everything. He's a fucking doctor, and now he fixes chairs, knows how to cook. God damn.
have a lot of thoughts. I'll definitely talk about it at the end. Just like kind of my perspective on in. Does Jimmy know how to play a guitar? I don't remember. I was gonna say, it's like, is he gonna put a sticker on there? But it's gonna be a band-aid.ห้องน้ำว่างแล้วนะ โอเค คือผมยืมไดหน่อยดิ เอาสิวางอยู่ที่เดิมอะ Oh my god! He's so creepy. This is the second time I freaked out because he's like showing up out of nowhere. Oh my god. Oh my god. Stop it. Romantic. Stop. ผมยังเปียกอยู่เลย Do it for him. Do it for him. Oh my god, they're so cute. You know, walk him to his room. ขอบคุณนะ I'm so sweaty. เรียกพี่ได้แล้วมั้ง ไม่ได้สนิทอะ Oh. ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่สนิทเอง เดี๋ยว อะไรอีก ฝันดีนะ อิน And then you say, Fandi, Thap. No? Okay. ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนจะกลับมาเจอเรื่อยไปเพราะโลกนี้มีเธอแค่คนเดียวแค่อยู่เพื่อกัน Oh, the smile! Shut the fuck up! He loved it. He fucking loved it. ทุกวันก็พอ Oh, that's the end of the episode. Ooh! เชี่ยทับ โอ้ บอกแล้วไงมันร้องมันเสีย โทษ มันลืมอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ พี่ท็อป อะไรอ่ะ เห็นอยู่ว่าเฮ้ยมันจะก็เมื่อกี้เรียกพี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เวลาไหมเนี่ย He just got excited. เดี๋ยวพี่ซ่อมล็อกประตูให้ ซ่อมเก่งจังวะ หรือจะไม่ซ่อม ซ่อม พูดดี ซ่อมครับ ๆดีมากนี่คุณดินครับ ผมเป็นหมอนะ ร่างกายมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่องธรรมชาติมากสำหรับผม จะออกได้ยัง Oh my god. Stop it. Stop it. หยุดยิ้มได้ยัง Oh my god. He knows. He knows. ยิ้มบ้าอะไรล่ะ จะบอกเลยว่ารัก Whipped for each other. So whipped. หากโชคชะตาให้เราจากกันคงไม่สำคัญเท่ามีเธอและฉันในตอนนี้หากไม่ได้รัก พี่ยังพอทำเลยดิไม่เฮ้ยทำไมขี้งกจังอ่ะ ถ้าเบื่อมาก อู้ อ่านหนังสือไหมล่ะ อร่อยอะไรนะ อร่อยก็ได้ นั่นแหละ Oh, not him being drunk. ว่ามาไม่ต้องคิดจะไปปรับทัศนคติใครทั้งนั้นชาวบ้านเขาทำพิธีแกว่งข้าวถามผีอะทำไมไม่ถามหมอวะแล้วนี่เป็นไผมานี่อ่ะหายแล้วที่พี่มาที่เนี่ยก็เพราะฝันอินไม่ใช่หรอแล้วฝันของอินเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้ว แต่ผมฝันใหม่แล้ว Oh ไม่รู้ว่า no. จะช่วยคุณทันไหม Oh no. Damn. Damn. Danger's chasing right after you, buddy. But that's my reaction to episode 3 of My Magic Prophecy, and really good episode. Honestly, this is my second reaction of the day, and both is from the same director, and honestly, I'm just enjoying it. This director is so good at his art. I just really love what the story is written, like not written, but like shown. But yeah, this episode focused. I really like the second half more. The whole like argument between Thap and In, and just like the overreaction of In with the chair and everything. Once again, like it is an overreaction. It is something that I think a normal person, no, I say normal and like in a more of a clinical term of like on like what the average person would react. He definitely is like outside of that normal range of reaction towards somebody touching his stuff and just kind of the things, because that is you can never see like his past with his family and all that kind of stuff really affected the way he reacts to certain things. So that's why I consider him outside that normal range of reaction. And you can see that like at the near the end where Thap sees that, like his mother reminding him like, you know, you're a doctor, you should know that. And like not saying that all doctors understand psychology or like mental health stuff, but like him being aware of it is something that I think is very important to help In out. And there's a line in that whole argument where he's like, everything in this house is broken, so let it be broken. It's not easy to like, I'm like paraphrasing what he said, like things are not easily fixable, and like he's talking about the chair and the stuff in the house, definitely, but like it could be symbolic in the sense of him and just the way he is. Like he is broken because of what happened in the past. He has not walked out of that. He has not like fully been able to move on from what happened to his parents, and blames himself for it all. And he's a broken person, and he's not able to be fixed, but in many ways, like you can see that Jimmy's character is like able to fix it. He is going to be the one that will be able to fix it. You know, he was able to fix the chair, the locks, and the guitar, all the things that the physical thing that he was able to fix. And then now I think for the relationship is going to be Jimmy's character be able to fix that broken heart of In. And I think Thap's, you know, I think Thap reacted also really like not aggressively, but more like he like packed his thing and left, because that's part of his character as well. So he is more of a hot-headed person, somebody who does not take negative comments well, as in the sense of like he does like react really without thinking.
as well too. So him like packing all things and leaving, and then after he like he's really up in this emotion as well. But then he calms down and realizes that there is other perspectives. He calms down and he thinks that he's realizing leaving is not the right answer. There is something more going on here. Obviously, there's something going on within that he is not well, and him leaving is not going to fix that problem, and it's not going to help any part of the things that's going on with both of them. So he calmed down and he came back and listened to him, and just like once again that care feeling that he has, and that kind of like, I don't want to say a motherly instinct, but like kind of that like kind of warmth, the doctor instinct that he has of like there's something going on. I need to get to the bottom of it. I need to fix it. I need to help him resolve it because there's definitely something that's not okay. So I really like that he comes in and kind of like helps him, gives him the hug and like maybe he's apologizing because of the reaction that he had. And all that kind of stuff too. And I really love that at part 4 where when he was fixing his chair, he asked like, have you talked to a doctor about this? I think it's something that I see more and more in series that the reaction towards these kind of more intense emotions and thoughts are like have you seen a doctor, have you seen a therapist, all that kind of stuff. We saw that in Pluto, we saw that in Kidnap, and a few other series that are starting to emphasize the importance of mental health therapy and treatment, all that kind of stuff. So I really love seeing that moment here where they did talk about that, because what he experienced is very, very traumatic, and what has gone through has definitely impacted the way he's gone in life. And like just based on what I remember from a diagnosis of PTSD and seeing the scenes we've seen of him throughout that past 3 episodes, he's checked a lot of the boxes that consider him like clinically, he's clinically met the criteria of what PTSD is for. So yeah, and I know some people like might not really care about it, and I bring up a lot of like treatment and clinical kind of judgment through this series, and just based on what I know, my learnings and my education, and I've seen people in my comment section saying that they do enjoy this perspective that I give, using my kind of expertise. I'm not an expert in any sense, I'm a student working on my license to become a therapist, so like that is where I kind of have that interest in life. So when I do watch dramas, I kind of focus on those because that's what I can see. I know somebody with like more maybe like with like tarot card reading or may have a different perspective on the series, very different, but like I think to stay unique in the reactions, because there's so many reactors out there, I just try to stay on my realm that I know the most about. So that's why like this aspect I like definitely can hone in more on, talk more about. It's something that I'm very passionate about, mental health. So a lot of times when I do see series that discuss mental health, I'm definitely going to talk a lot more about that because that is where I have my interest in. So yeah. So this is definitely a fun aspect and like something that I did not really expect to see in my Magic Prophecy. I think a big part, like when the pilot came out, I have to be like, oh, I've read the novel. It's not much. It's just a simple romantic story. There isn't gonna be much emotion and stuff like, it's not as intense as some other series that Jimmy C has been into. It's more fun and goofy. And so I didn't give much thought into like what we're gonna see in this series, but other than like maybe like enemies to lover bickering kind of moments here and there. But like definitely kind of like this episode really showed the more intense emotions, kind of the mental health problems that Ian is going through, and all that kind of stuff really kind of like fascinates me and like maybe drawing me into what I've already loved so much around the series, and it's making it like 10 times better. So yeah, that's my reaction. I'll be reacting to 4 and episode 5 when episode 5 comes out this Sunday, so look out for that on Sunday. Thank you so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time. Bye.